Kardom, pini jasemet nanglitum aphan kepaphrang ansi lake dak Dolamara town, Kangsot town along kesangji adim aphan ta mane ave, kedo kedo sitame labangso kesangji adim sitame monit atum ingthok het lapen rulap le non ke sitame ladak town committee atum sitame badu sitame labangso ahem aphan lang asonte, lapen non neli nangpaklangpo labangso adim ahok ma ahok ma, labangso adim lake monit ingsang athai doma ave ma neli dak nanglitum aphan nangpaklangpo. Lahenlo jo don atum, lasi ladak ingthir thepin jo, langtha jo, ladak yo kesangji adim. Sitame kechipu ke town pulo. Ladak town committee atum sitame langponpe jo, ladak ingthok ang lapen jo kangniji adim anta ave jo, langtha jo. Ladak amatsi kaletera kadokave sitame jo dak amatsi kejok. Jo di jo, lahai atum ke ladak kesang adim lo. Tangte kesang adim sitame ingni athai ave jo. Kaletera saide. Tangte town committee atum lakh lakh atangka, crore crore atangka nangle tahai lo. Tangte alanglitum labangso aputhak aphan pi apotsi langponpedet. Lasi nanglitum langpontha jo. Tangte alanglitum town committee atum sitame lake kelangpon nangji akenangsot. Town committee atum lake kelangpon nangji akenangsot. Athema ladak town pulo, town adim jongsi ingthir thep lo putangte mane ale avedetpo. Lasi nanglitum aphan nangpachinilo lapen nangpathekpon longlo. Lasi itum Dolamara town ko-an akangthir lapen ko-an adevelop ilitum thekpon longlo. Laso adim lake jo, monit atum kesangji adim anta avedetlo jo. Ha nane nesi sang-etlo. Jo langtha. Jo, kaletera. Tangte ladak ke kesang nangji adim lo sitame, kesang kangniji adim anta avedetlo. Kardom, lasi neli nangtum aphan pini kepaklangpon ke Dolamara town waiting shed along lapuson problem nangkeklang alam pensi neli nangtum aphan paklangpon. কোনে দিছিলে? কোনে দিছিলে?